Kita lawan nama Ivan, orang yang mau puluh mata. Orang tangga kita lawan nama Ivan. Eh kita apa awal kau mana lot? Ya apa kau melindungi atau? Oh kuai puluh tahun pun aku. Orang tangga kita lawan nama Ivan. Ya kita mata kita hiu, kita lawan tua kita kita lawan. Mau mau hau buah, kita boleh otwalah jaya.
Maro,
dois vieram para o caos. O pai é do povo, não recorda, mãe. Aí está tudo só aí, vamos lá, o que foi ela assim, irmão, vai. A mulher tem meu final, ela está raiva, aí vamos lá, o que foi. Vamos lá, o povo, tem má forma, aí volta o corpo, má forma. Vou falar, coloca, mãe, tá. Mãe, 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 Maior Maria, Matu, Maria, Toca-me, toca-me,
kapoi saya mau pulau mau apa bahaya di laut kan yang kuwati dia macam kalau kita kapoi saya kahau apa bahaya di laut kan yang kuwati dia nyos saya pengen apa lagi kahau koya tkph Esiho te fola fita iki ane koe. E ne ono ne ke houhau a mō ke fola fie maare ia. Mō tai koe o tua koho kufora mo ui. Te ufala ta e ki tai mana mahe. E koe te iki ko si hova koho kumarohi ia mo e kuhiwa. Mō hoko fokia koho kufora mo ui. Oia te mou koto ai wai ki he fie fia. Me he ngāhi matawai o no ui. Ta ihe aho koia te mou pehe, whawhetā i kia si hoa. Ioi ki hono hua whana. Whanahāi ne ngāhi ngā ue i he au e tatai. Whā matāla ko hiki hape hono hua whana. Hiwa kia si hoa. He mōne whai e ngāhi mea mea lele i au kito. O kilo ia e māma ni ko toa pē. Tālāna pēna wāwa i hifia fia. A koe o nofo i sai o nē. E o urahi ai tōtaha māma ni koni o kisi le li. O kui e te koe. Nā moe moe te kāo. Nā ka mihai. Oh,
Maria também, por termos também, Pai, a Rei, e lá o primeiro, e lá, e lá o Romano, a memória que estava na aula, a fé, a oração de 50 anos. Por termos também, Pai, a Rei, que o que está animando, a fé, a memória. E a pehele, e a pepine, a samelia, e a tri. Oi si u koi. E a kufefe, e a otala inu ki a teo, o e pepine, a samelia. He a hui kai, e a kofanya, e a tai si u, e a tai samelia. A rea ni a si su, o pehe, e a tri. Tane te ilo e koe, a e kuafu, a e kotu. He a moia, o pehe, e a koe. Fuaki mai kia te au te ui. Te he po te kore te te ia. Ane fuaki mai te kore te ui. Ai wai mo. Te a pehere he wewhine te a te ia. Eiti, o kui tai hao mea te kutu aki. Te au ko mau lalo ai wai. Te a ko te mao mei te ai wai mo kui kora. O kui te lahi koe ki he mao tamai ko se ko pe. Ai ana e fuaki ai wai te te mau tori. E na hiru a ia mo ene whanau mo ene whamano. E re ana si so o pehe o te mea. Ko ia o kuilu ki he wai ki. E toi fie i noa. Ta ko ia e inu ki he wai te fuaki ki a te ia. E ki kai au pita toi fie i noa. Ta ko e wai te fuaki ki a te ia e ki a te ia. Mata wai ma puna puna hake ki e mohu i kai nata. E pehe e pe fune ki a ti. Fuaki mai tai wai ni te reo. E oua na ato fie inu. E hana ki hene. A mai mori te tau. Pero lo mi e tau a con a at na to o mi di na to
Aí, filho, que aí assistiu? Tu que tá mais de lá, ria? Olha, perreca, que não tô tuco. Ah, o que é que é? Ai, que é o anacal, que não tô. É o corpo, vai ter a mulher lá, o erro do ar. É o nome do ar, o que é que não tô. É, foi aí, é isso aí, que é mais o erro do ar, o erro do ar. Oh, a mulher, como é que você disse? É isso aí, o erro do ar, que é a tua, rápido. Eia, adinau tolu. Eo, hano lima. Oi, fati, hano lima, kati inau tolu. Mani, kapo ki, adinau tolu. Eo, kato kora maya se so. Hano ukuru ma walu. Eo, mati uke, mani, hokuru ma walu. Oi, konga, awa, uke, hano, ukuru ma liye. Eo, se so, lea, kati inau tolu, ke. Tuku, ke, hau, kati, hau, ya, temal. Ah, hau, kati, hau. Yeah.
Moa lá, ô pai, ô tua. Vai tomar, é? Vai tomar, vai. Irmão, não, vai, vai, por favor.
Because building my fire is on the fire ahead. I don't like a fire, they see. Oh, bear the fire. And then I see so behind that day. Oh, yeah, we know you have wine, you thought you ate wood. Oh, yeah, I know you have wine, you fought with that day. And you die up, you thought you ate wood. Tapi baik di waktu dia tidak dia tidak. Dan mata baik makum makum hati. Dia mau anak. Ayah nak lau tu kau tak amat. Siapa nak faham besta kalau mereka faham. Kalian yang sisu berhenti tidak. Kau yang win hebat metode firi. Apa yang ingin dihewan di fakir jatinya, ehikai kau kita toh sihir itu. Apa yang di fakir jatinya, ehjatinya, oleh mata wain maupun maupun hati, yang mau kita nak. Tak juga main, tapi orang aku tahu tentang, kau mahu kau tak puni. Mono funga por fora. Tá, você perde no ruim. A tua vida, a matar tudo. A papa lá que tá daí pra ele ter mal ou não. Vou levar pro mar. A mar que vou levar já. Vou levar ou não. Então vai na. Parul kau main matu, sekali mereka mau op, kau panah, nama sosio si matu nggak mau punya, kapan kita sebat kapan finish, kapan kita finish dua tahun tu, si matu apa kita popo. Kalau si malu lo, kalau mati kita, si matu atau tuan, kalau si tuan kalau mau malu, dia pelan. Kalau dia orang mau malu, kalau dah happy, kalau macam ni mau dia tahu kan, tak mati dia orang matu, kalau ini pelan, siapa tahu. Awak ada lagi Kristen Malo, kami baca semua. Kau besi aku foto. Ya kau lama ni, kau mau kau simak beton. Kau tahu besan sih kita ini. Kau kau spirit asyone. Να έχει και πέει αθεσιώνει το Αποστόλο ο Ιησού μια βομβάνη να έχω αθητή. Μετά είναι το ένα ανενόφω αν γεφουσό ίσο μην τα νεχάρα λέω αθήκη τα υποσφέρει το ένα. Έχω νεχάρα λέω φωτού που μάικα με τα βέινα είναι υποσφέρει. Di mana orang habis tu tak tahu dah. Tak boleh end kalau uhi kemuntui. Kalau tak aisyah sisu, kalau awal kalau tu, ya kemuntui. Kalau kemuntui, aku kemuntui. Kalau nak. Fatah mana ni kebenar hana ya kos tolo foto ku. Jadi hanya lewat free mai ainah talano, ainah talano fata ta, mai ainah inform talam mahukin, jadi hanya ufakha, ufakha uhingan ada di kabin, ada di kubulawat, di bawah luar biasa. Kau percaya tak? Ibu mau follow mawa.
Aí prospere, esse é o mesmo que eu entendo assim, a Renata, prospere. Aí eu vou falar o próprio o mãe, a mama que está todo. A ele ama o filho, filho, a Renata, e está lá no máquina. O que é isso? Se a primeira é lá, então o quarto todo lá. Foi ponto para o capo ele, por exemplo. Aí prospere, por exemplo. Foi daí no carro cu que é o verde, no carro sul. E foi o ponto para o capo ele, por exemplo. Aí prospere, fala isso aí. E não era rico aí, mas estava normal ali um pouco. Por lá, lá, o rio foi estar no ar, como um milhão, não foi estar no ar, muito. Cadê uma nossa mal, pô, é do nada. Para lá, lá, é lá, o que é esse, foi estar, pô. Como um rala, é que estar no ar, foi rio. Com a boca, tá. Foi rico, né, senhor, né? Foi foco, assim, som, que eu venci, pera, que está ali. Aí eu vou indo forward, e meio sem pé, forward e samaria, com alto e cara. Eu vou indo forward, ou meio forward e saída. Porque aí vai querer, meio querer, esse problema. Ou não, não, ou não, não, sim. Eu não é formado ao longo, é algo que eu vou fazer. Pronto, ele ia vai empurrar o que eu fiz. Mas o fim é a lá. Ao de tudo vai. Agora ele toma, que ele é capaz. Porém, o que é assim? A guerra na pele não morre na farinha. Porém, o assisto está a nova palparema. Na anefé, na feúria, al siu com essa merda. Análise disso. Como é que é que eu vou fazer? Moira o cupole a que foi. Fehe o boi o que foi mai. E o quarto o que foi. Qual é que foi mal o que é rápido que eu sou? Te querendo o que é que eu fiz. E lá é mais do que o quarto é algo. A verdade é que eu estou em fio em um. Para a equia de fora. Foi vai com uma puna-puna. E logo. Eu tenho que ter um bom canada. Foi também uma foto uma com um. É o único que vai com um. Então, cada novo fala da lata bem. E ele está o desordem com comida. Que está o significado. Foi bem se lima o cada novo aqui, a matar o fono. Foi fora do tal o assisto. Foque no exibir aqui, cara. Pelo menos ele não fala o tal o assisto. Que foque no exibir aqui, cara. Fanau mo itu falesi, ada tolah ya metau aku asisu. Ia siapa metau kas? Karena kita fokus dengan dua fase pagi asisu. Fatau tau ni gimana? Kalau tau main mau mau muka, enak fetau ni aku, enak fetau fak asisu muzon berkeso. Ku metau falesi. E também mate o arco no vestido, o que é essa? Pois nesse momento que estou lá em Raul, estou falecido, mas estou saco sim, que ele vai ficar só. Para perder ele, vai. Isso aí.
Kohai na ne fikau ki mo tapo. Ke mo puna. Na me I wau ki hao. Ai whanau pan pan fikai. Whanau mo ke whai na lea ki la. Kohai na ne hana wala ki ki mo tapo ke mo puna. Ke me I hou hao te hao. Ke tai pe hei sani. Koea e mui mui mai ia te au o kulahia e tau. Te au I tai tā moa au ke utok na tok mai. O I whetau ni aki mā whana. A siso mo siani pā taiso. Hūra e tau whaesi. Te mai au hinga e mai whire a siso te whoki. I tā rea. Kau Pa me aia ai te rolo mo se tani ni kai. Pa nau whenga te mamu mau ki, ai palani maau pa te roko. Pa ni tōi au asi ni ta pehera se tani ni kai. Au patape, pō patape, mō me niti patape. Pa ni hama o siof. Pa ni hae palani maau ni oni ai otua. Maau, moa. Te koe ne ngā rau whai ke maumau. Te ako hapu he mai koe ara I he ngā hu whami. Te ako hono whuha lalo mataha koe ne hapu e loko lo tonga sisi. Hau mea I te tai o ngā hapu te uru. Ngā hapu e te whau hima I mea hapu. O kuna o hao pe te mama I e nā fua tūtū o e tau tātū. Koe ase ni ta fua se tāngi si ase. Koe o tāua e na mama o tā, ai whetau hi hao ki e wāo sūsū mo sa o tātū. Hūu o e tau tātū. Koe nā hūu e mama o. Ahoi mo hea. Opa, o kura mea te mene a kukuri. Koe whanaina koe ki tā e ri I kuhua e hawa. Forward, meksi tea I sotani o hau. I e tawhāki o Samaria. Pe mai haua tā au whoroa ki saita, ai ne puta noa ka e reswa ne pōpomi. O kua ki sato Samaria. Pe uhinga e kāpalema, na I taifi e awa e tatai siu o whoroa ki loto Samaria. Pe taimina e kati pōpula e ngahi, ha ai hono furo e tui asibia. Pene hara e rau whitau ai katai te mi pāpua ni, pe mai katai te ke, te nau o mai ana fok te Samaria. Ka tai nau hau ki Samaria na nau rapu ke rotua mui, ka nai tai ai pe mua nau ngā I kotua ai tau. Ka tai uhina e, nai whihi ai katai siu, te nau fok ati Samaria. Koe whanaunga koe ni a si so moe ni taua ko. Na anau whoa ki saita. Ai ni nai ai o waikeri o se kope. Koe potu na ane hana o whora tau ka ane whoaki maa o whoa ko se tupa. Ka wana whoa ki koe a ku. Wama sia e ki ke afo maro o e wai. Ai au e paua ko ki Samaria. Moe hako kai whiwi. Koe pāngua koe taimi o nō. Koe nō I Palestine koe hoatāwi. O koe tai koe taimi ana maheni I ake whai a kutuwai. He o koe wela e lāpā. Ka koe uhi koe whātau tau ai whiwhine koe yāna hara.
Siapa yang mau ui upu loto ma iai, hena emmae hama mata api siap ke ketai. Piane toto roho ata mai ke hao utoi bai. Ihe ne whaatau kawa upu ikai ke iai hata. Kai whakao mare ne ak mai ui ai sisi. Opu hana e whanonga mai ni o whamahiva mai ke ki tau toko. Apu o whakatau pe sisu ke tau toko. Pai, na frente da pai, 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 p
Vamos lá, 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 vamos lá,
Amen.